Baba, verde elektrik çinî bî, çîyê çinî bî, feqîrî bî. Elektrik çinî bî. Milet se kerdêne, se zaman se derbaz kerdêne? Ya ra şan ke bîne, ya teneke kerê çale, ron kerd ci, ronê malî. Tayê fîtil viraştî, o leçege ra birnê kerdî, ê kî orteyê ronî fîstêne ta. Eger se lojne de adir bivêjêne, nêvîstê ta. Rê ardu çinî bî. Qaron vêjeno, kotî ra ne sate. Na va lojne roştî dîne, adir kile dîne roştî, na oda bîne roştî. Eke uştê ra camêrd şîne, çila fîstê ta, xo dest de nîya guretê, kerdê roştî, însan xo rê şînî. Camêrd her şey ju çê de bîyê top. Ma çê, mesela tayêne amêne oda ma, tayêne şîne odayê de bîne, tayê şu ley cîranê bînî, kul jê çî uca. Her kes semtê xo de. Ha, mala xo de amêne lê jubîn, qesî kerdêne. Odê şima senî bî? Girs bî? Ponc şeş tenê, hewt tenê, heşt tenê, o kadar bir şey yanî. Odê senî bî? Odê se serê xo welê bî. Çêverê verî tayînê zafê xo şertenî bî, şertenî ser uşranê mazine ra viraştêne. Tayînê bi rê xiswa kerdêne. Çêver o bî. Ha. Tayînê kî ju textik viraşt, texte ki bîn daha texte ra rind qe çî çinî bî. Ha, texte lüks o yanî. He, lüks. Ha, lüks o. Çêverê xo texte ra wa. Ha, çi? Ve peki, axure kî herhalde ewk de bîye. Axure aynı çêvera şînî tever. Yanî mal yo, dawar yo, însan aynı çêvera kî. Eya, eya. Ê şîn oda xo, ê şîn oda xo. Axure amêne anya, şîna axure anya, na ya kerdî bî. Çêver pira çinî bî. Çêver axure. O helbê axure amêne oda. Hîn bîyêne germin. Bî germin, zerre bî germin. Serê bon kî lojinî tabî welê bî serê bona. Lojî serê bona mal ke merdêne, vêrê mal a. Vêrê îşkencê malî esto ya. O cîna nêza se vetêne, hen tenik zê cam. Cam o bî? He? O kerdêne cam. O kerd cam. O kerd cam, berd lojina diyar şu roşt dêne. Ha, roşt de derbaz bî. Yan zê çerçeve de viraştêne. O antêne ci şodir, şandarêk vat erê şorê punc lojine ser lûyê nêwerê. E, tabî. Ewk o, lûyî wena. Werdê ma posto da. Başka duvara de cam çinê bî, değil mi? Sera ewk lojine de bî. Lojine de bî. Cam çi, qule çinî başka. Başka pencere belkî bîne, belkî zafêrê xo lojine bî, zafêrê xo. Bonê xo çî tede kar kerdê, lojina de aynî bîye. Yanî şandê şîne puncnêne ser, vat lûyê nêwenî. Şodir şîn kerdî ya. Kerdî ya ki roşt bo. He, kerdî bîn roşt. Ê vare varêne ke bêva varêne. Çêverî kerê qapat. Hem kerê ke vara verî ser zafê bîye.